Nyob zoo kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Tus ces yog kuv tus me ntxhais na, mej saib puas thooj kuv os. Twb luaj kuv ne. Saib saib puas thooj kuv na. Yav tag lus kuv qhia qhia kuv dlaim tshuaj kws, kuv tsob tshuaj kws zuv tsiv rua mej suav quas dlawg no tes, nim no kuv coj mej saib tau kuv tsob tshuaj na. Kuv tsob tshuaj no tes kuv moog muaj tsi tau lug cog no tes kuv muab ib dlaim dluab rua qhia mej suav quas dlawg xwb, seb mej puas paub na. Tej zaum kuv muab dlaim dluab no tes mej kuj yuav paub, kuv muab dlaim dluab coj lug qhia mej na. Mej saib tsob tshuaj kws dlaim dluab ko tes kws zuv vaag zuv tsiv Moob ua dlaab tsi tuaj los tsi tshaav yug ko no na. Dlaim ko no tes kuv muab dlaim eev coj tso tom no xwb, mej mam saib dlaim eev os. Dlaim xwb kws zuv vaag zuv tsiv, tsi yug tsiv Moob tsi tshaav sab foob ko hab yug ib yam li kws luag ua dlaab tsi tuaj los tsi tshaav yug tsiv Moob no na. Ces mej suav quas dlawg xav paub tas tus tshuaj kws kuv has tag lug kws tas zuv vaag zuv tsiv es kuv muaj tsob txiv xwb tshuav tsob mauv kuv tso tsi tau lug rua qhov ntawm no no tes hnub no kuv muab qhia rua mej suav dlawg na. Ces kuv twb has mej tag lug tas tsob txiv no tes tso rua ib yam li yug tso ntawm yug tog vaag tog tsiv no tes tso rua yug sab, tsob txiv no tes tso rua ntawm yug sab, ib yam li ví dụ sab yawg no mas, tsob puj no tes tso rua ntawm kws yug sab puj no ne, es tso rua ntawm yug ob sab qhov rooj kws luj ko no ne. Tso rua ntawm qab vaaj tsi taug los kuj tau, tab sis yog koj tso xav tso vaaj zuv tsiv no tes tso ncaj ncaj rua ntawm kws yug ob sab qhov rooj ko no ne. Puj sab tes tsob puj no tes tso rua puj sab, tsob yawg no tes tso rua yawg sab. Tsob txiv no tes kuv twb muab thaij lug rua mej saib lawm ne, ho tshuav tsob mauv tes hnub kuv moog nrhiav tau lug tes kuv muab tso mej saib, tab sis kuv tsi tau cog tau no tes kuv tsuas tso ib nyuag qhov ib dlaim dluab rua mej saib xwb ne. Tus kws paub tes nyiaj kuj yuav paub lawm tes tso li xwb ne. Lub tsev ces muaj txhua yam txhua tsav tej nyuag no tes pum tsi zoo nkaus li ne. Ces mej suav dlawg saib tau seb kuv tus tshuaj zoo li cas na, hov twg pum muaj no tes mej muab lug cog zuv vaaj zuv tsiv na. Cov no tes kuj hov twg kuj yog puav tub muaj. Kuv muaj tsob txiv lawm tes kuv muab tau tsob mauv lug tes kuv tsi tso ib tug eem tshuaj rua no xwb ces tej puav mej yuav paub lawm. Ob niam tub mej saib puas thooj os. Koj puas paub hais nyob zoo rau kuv cov phooj ywg ne, hais seb. Mob mob qab. Tus me ntxhais ces nws txhais txhais ncig na, txhais txhais ncig ces mob mob ces dlab txhais txhais ncig no ces tshoob qov ncig leej twg, tshoob qov ncig leej twg li no ces tsis paub hais no ne. Ces hnub no ces tseem npaj seb rov qab mus noj tshoob dlua hab. Peb teb chaws no ces noj tshoob txhua lub sij hawm na, noj txhua lub sij hawm. Npaj tau tev tev ces yuav moog na, noj huv zog xwb. Ces plag seb kuv puas thaij tau rua mej saib os, kuv thaij tau no ces kuv mam li tso mej saib na, ho yog tas kuv thaij tsis tau no ces ntshai mej yuav tsis pum, ho yog kuv thaij tau no ces seb lom zem li cas hab coob li cas ces kuv mam thaij mej saib na. Ces sib ntsib dlua seb ib plag seb kuv puas thaij tau rua mej saib os. Kuv thaij tau no ces kuv mam li thaij na. Tus no ces kuv tus me nyuam thib ob ne, tus me tub hlub, tus me tub hlub tus no hab, uas tus no ces tus me nyuam thib ob, ho tus thib ib ces mus kawm ntawv ne, mus kawm ntawv dleb tsi lug tsev lawm. Tus no ces tseem kawm.